Gidaba Warepam Yaifavisanu Pari Momkwai Sindamsang Hauzik Kakat Pirksi Nasima Parwin Hayes DM College of Arts. Ahanba Muktada Pumna Mopupunimzari, Aina Asilan Tokchagadori Basairing Asi, Layui Kraba Kabi Hizam Anganghal Singhana Ibiramba, Taibang Irelbung Hyba Sairing Aduni, Laubirasi, Aigi Sairing, Taibang Irelbung. Ngasi Laiza Irelbungda, Naurin Kukta Paire Iba, Ihaitam Nahula Iba, Kanamo Yamai Hibunda. Tung Sanjam Punga, Woman Hirang Kangbara, Mani Pukatam Iba. Hambara Pak Chow Wei Pak ni Lanam Dava Landam ni Aru Wei Sing Pak ni Mapanam Dilibu Ising Adugi Manunda Thang Tayam Nalaybani Machin Yam Natubani Sukabadi Himpam Ladrani Jangjau Landam Oibadi Magi Panhe Khandribani Ithak Hakna Chawdribani Nuksik Aduk Kandribani Horen ipak yauraga makhoigi saitha khangani angakpa akibagi masakni yengu kokta khut hapkani yengu ada tauribase lamuknaraba nupa ase numit thasu thokidre mangal kauba amatasu ukhidre khapane laubane nongnasu atat akham leikhidre marak tanong thangna akibada mahukre Hiban daw nem trick name kaiba phattabe higa oi hinausu ising changsilakle luplani haiba khangna hinau kangdon da ka khatli asi yaurabada hina luploidaba kari lai yengu ada amuba lechil marakta angauba phiral pairibase ithak apumba nam khaiduna langamdaba ipak lankhiba yengu kaya da phajaraba changjau thakta ka khribase Nungsiba ragini kayabu sak sonduna chatkribase punemjare mukhana Matangda Kokatsari Warepam Yaifavisanu Pari Imong Kwai Sindamsang Masigi Matangda Sem Saduna Lebigani Kangjarpam Elina Devi Pari Imong Kwai Sindamsang Adugai Koigi election Biribasing Maraktagi Kanagumana Isagi pocket ki paisa tahobu yauragadi koigi security person singdagi lobiba yagani Ngasi Manipuri Sheireng-Gee Numit asi lakpasida Sheireng-Gee tharoma pangthokpiriba Fiction and Poetry Club po hamaktada koknona khurumjari aduga meeting tareba lakpiba mayamasu ikko nona khurumjari aina asi nanthokchagadaba Sheireng asi yoming lamgi jekla amada lairoikraba khorapam chawna ibiramani yangboi group thoduna nongthil korau hanbada nongchut tinya tamkhare Nangol lang pakamba, yoy mathangshara, namasing thanghay. Dahil sa isang nangada, malayano sinagagada. Nagtang inay, ang dasyuloy nini, ang dasyulaki. Kawan ko dyan matamsi. May itong tawad ikana, guru pangkongkit na kaya nagawal charami. Manipur Shumang Mayada, Bindagi Kumam Manata, Koloi Mapau Tarami, Shinaida Bimarupo, Ngai Hakta Shungai Ko, Langnaida Bamalani. Aina Hajaba Tadana, I don't buy Vertiglana, Midian Karan Lantoki, Kanagia Tang Induna, Kanaya Pudung Liduna, Napam Dam Dam Yogani. Taibang malang shulalaba khonglen tungkhun shu hundriba adu ngai kansida thabal ipom hauraba sangbanaba malangda cheklabu taram tawduna nushi kuthak piduna chekla kaidong phampina ki
नाइतोम तावा चिकलाना नाइतोम तावा चिकलाना गुरु थागतजरी मथंगदा कौखसरी खंगजरपम एलिना देवी पारी इमोम ख्वाई सिंदमसंग मसिगी मथंगदा सेम सादुन लेगनी लाइस्रम एलिया देवी KM ब्लूमिंग हायर सेकेंडरी स्कूल ngasi ahanba maktada tinbiriba mayam pumnamakpu ikongna khurumjari ngasi fiction and poetry club na state level recitation competition sinbiriba asida saruk yajaribi aigi ming khangjarpam Elena Devi lefamna pangai maning lekai school gi ming pari mongkhwai sindamsang aduga lanthokjagadoriba saireng loktak mapalda Sheireng-Gee khoirakpam sauba ngasi di punsigi anauba ichelda anauba ithak horakle wakhalgi ipakta awangba ireina pukning buthum hanna karakle maitegi ipakna mangda ngalide umina ujaba pangale maitegi ipakni mangda ngalaba purata harise iyada sabiba fasaba yamna ubudu mutan hondaba marakta taibani kibachana mushikolo sabiba kunni bombigi wataba pukani ayana bidana thalaba maitegi ipakni mangda ngalaba ekoliba harise Namiba nushina itakta humlada itana jagoi sariba itakta tunguna kuri masin uri jagoi leiriba mitegi ipani mangda ngaliba ekoliba haibase thangdagi punjangna karangi haikolda ningthiba hairangna ngaliba haikaki yelina leirangga loinana khungi akoibada satliba ayamba jeglana phairagi thaktuda nushi koloi sakliba maitegi ipakni mangda ngaliba aikoigi lokta haibase थागतजरी मसिगी मथंगदा लाइस्रम एलिया देवी KM ब्लूमिंग हायर सेकेंडरी स्कूल माकी मथंगदा सेम सादुन लेगदबा चंचन लाइस्रम KM ब्लूमिंग हायर सेकेंडरी स्कूल अमुकसोना निंगसिंजरी सैरेंग थिबिरिबा महिरोई सिंगना सैरेंग थिरमदाइदा सुपलगी मिंग अमसुंग सैरेंग ममिंग अमसुंग सैरेंग दुबो इरिबा कबिगी ममिंग अनि कक्सि नतना अतोप्पा यामना सांगना हाइबिदनबा नौलुकसरी अहानबा मक्तदा तिमबीरिबा मैमबु आइना इकोंगनोना खुरुमजरी आइना ngasi लाथोकजागदौरिबा सैरेंग ngasi खोंजोम तीर्था सैरेंग ngasi नीलबीर शर्मा शास्त्रीना इबिरंबनी मांगदा उरिबा तुरेलसे तपना चेलिबा इचेलसे मांगदा उरिबा तुरेलसे तपना चेलिबा इचेलसे पिकना इपोम हौरिबी लिरी खोंजल थोरिबी मितै खोंजोम तीर्थनी मितै जातिगी लंजाउदा मनिंग तंबा लांथोंदा मितै लानी अकनबा येगना पुलना तिनखिबा मितै खोंजोम तीर्थनी अमुबा चरै अरंबा थांसां अमंबा नोंगी मरक्ता अथंबा अमंबा नोंग थांग कुप्पबगो थैंक यू थागतजरी मथंगदा चंचन लाइस्रम KM ब्लूमिंग हायर सेकेंडरी स्कूल चंचन लाइस्रम KM ब्लूमिंग हायर सेकेंडरी स्कूल मसिगी मथंगदा सेम सादुन लेबिगदबा मोंगजम डेविड सिंह पारी इमोम ख्वाई सिंदमसंग अहानबा मक्तदा तिनबीरिबा पुंगनमकपु काय खुमना बुच्चरी अैगी सैरेंगी ममिंग मितै चनु सैरेंग असिबु इबिरंबा लमाबम कमल सिंहा लौबीरसे अैगी सैरेंग मितै चनु मतम कुइरबगी तुंगदा लेंगसिलकले इमा मितै चनु मितै साहित्यगी नंदी मनु येलाई थन्ना लेहाप्तुना कदुरसी
lay thinabagidamagta natte athapa umangda chatgada natte awanga upal kagada inaknapada khutna lamba phumba thirurasi pukmingi lekolda satpa leirang hektuna lingjel manabagi lungna lengduna hamba kanbagi yendai paktuna kadurasi ima kuyad leigi mandir sarasi imani pamde yotki mandir mangadaba kolengkar pamde nungi mandir lukadaba matamgi ichel manunda pamde cheki mandir wangna sarage amuktang manduna leiba matam kuina leigi mandir sarusi taphatnaba matamgi thatmatam kangkhraga chongkhalakpa amuk hanna adugumba leigi charana mandir yumbi yumlusi chawkhalaknaba masa mahe matam asum kuiraklaga kumbi kalen naidana satpa leigi chara thirusi tharasi mandir gi akoibata makhong inghansi mitki pi ifutna kangkhrabasu amangbak changna leihosanu pukninggi leirangdo sathosanu tagup tagupna matri mandir gi akoibata matri mandir gi leinam nungshiba tapna liri liri sitpa nungshitna hongkhisanu mitai leipak khudingda tekhatsanu sirum narumba mitai pukninggi asongba umang kakhattuna thasanu taru taruba leigi chara matri mandirda katnanaba semsanu ningthijabani kunjabon athapada leiba achappada leiba achaubasu apikpasu ningnasi mitai chanugi machani leigi pareng tattanaba he leipak macha matri sebak swarthatiaki silahida thabiyu mandirgi akoibada punsiba pamlabadi mitai chanugi matri mandirda hoba leipagi kelakpa leirang makhok loiduna pukhiduna matamge chel taurusanu samudra sinba thungna matri mandirda hoba leipagi chawkhalakpa masa marengna atiyada thatsanu nonggi lambi potharasanu mirei pakki chetla mitai gi tampakta hoba leirang tharusanu samudra gi wangmada sadusanu bharat ki biswavidyalaya karigi gamloidage lei parengna tatrabadi pumnamak puthagachari mathangda mongjum David Singh pari imam khoi sindam sang David ki matang da sem sadro lebigidaba Josna akoijam khundrakpam singkhu high school ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯇꯤꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯑꯩꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯅꯤꯡꯈꯥꯏꯔꯦ ꯏꯁꯤꯠꯄ ꯑꯃꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯗꯁꯥ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯑꯁꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯔꯥꯛꯄꯝ ꯆꯥꯎꯕ ꯁꯤꯡꯍꯅ ꯏꯕꯤꯔꯝꯕ ꯁꯩꯔꯦꯡꯅꯤ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯆꯔꯒꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯅꯤꯡꯈꯥꯏꯔꯦ ꯏꯁꯤꯠꯄ ꯑꯃꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯗꯁꯥ ꯃꯦꯂꯣ ꯂꯥꯎ ꯂꯣꯏꯅ ꯅꯤꯡꯈꯥꯏꯔꯦ ꯁꯥꯍꯤꯇ꯭ꯌꯒꯤ ꯄꯟꯌꯥꯏꯃꯛꯇꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯅꯝꯈꯥꯏꯔꯦ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯂꯤꯂꯥ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯏꯁꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯎꯊꯔꯦ ꯉꯝꯒꯗꯕꯅ ꯊꯤꯡꯍꯧꯔꯣ ꯄꯥꯊꯔꯦ ꯄꯥꯡꯍꯧꯕꯅꯤ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯄ꯭ꯔꯦꯝꯒꯤ ꯙꯥꯔ ꯆꯤꯡꯊꯗꯨꯅ ꯏꯔꯩꯅ ꯃꯁꯥ ꯉꯝ ꯇꯧꯅ ꯂꯥꯎꯖꯔꯤ ꯏꯁꯤꯠꯄꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯆꯥꯎꯕ ꯏꯁꯤꯠꯄ ꯊꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯟꯈꯥꯏꯌꯨ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯏꯆꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯏꯄꯥꯛꯇ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯤꯜꯍꯟꯈ꯭ꯔꯣ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯏꯔꯩ ꯑꯀꯟꯕ ꯀꯅꯥꯅꯕꯨ ꯊꯤꯡꯉꯨꯅꯤ ꯑꯔꯤꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯑꯅꯧꯕ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯤ ꯅꯤꯌꯝꯅꯤ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯑꯣꯜꯂꯦ ꯆꯣꯈꯥ ꯈꯣꯡꯂꯦ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯔ ꯑꯗꯨ ꯊꯤꯡꯉꯨꯗꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯑꯐꯕꯅ ꯂꯧꯒꯅꯤ ꯐꯠꯇꯕꯅ ꯇꯣꯛꯀꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯔꯨꯕ ꯅꯪꯅ ꯁꯤꯠꯆꯕ ꯉꯝꯂꯒ ꯂꯦꯝꯂꯩ ꯅꯪꯅ ꯐꯪꯖꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯨꯝꯗꯨꯅ ꯑꯔꯦꯝꯕꯗ ꯆꯣꯠꯂꯨꯅꯤ ꯏꯁꯤꯠꯂꯤꯕ ꯇꯥꯗꯨꯕꯨ ꯅꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯣꯠꯍꯧꯔꯣ ꯀꯨꯝꯒꯤ ꯏꯔꯥꯁꯨ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯕꯤꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯦ ꯅꯣꯡꯉꯣ ꯆꯨꯔꯣ ꯂꯥꯡꯖꯤꯡ ꯃꯇꯣꯜ ꯊꯨꯝꯍꯜꯂꯣ ꯄꯥꯁꯣꯏ ꯅꯨꯔꯥꯕꯤ ꯇꯦꯛꯈꯠꯂꯣ ꯍꯅꯨꯕ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯇꯥꯎꯊꯔꯣ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯍꯟꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ Pam Singkhu High School